twb tau ntau txhiab xyoo dhau los lawm, ces txawm muaj ib pab noog hauv vaj tau ya los mus pom ib lub zoov uas nws yeej loj heev li. Ces lawv txawm tau rhais los nyob rau lub zoov no. Txawm muaj ib khub niam txiv noog tau mus pom ib tsob ntoo nyob rau pem ib nta zaj uas nws yeej zoo ua ze heev li. Ces nkawd thiaj li tau mus tho ib lub qhov ntoo ua ze rau tus niam yuav mus nteg qe mus ua me nyuam rau hauv. Tsis ntev tom qab xwb ces nkawd kuj tho tau lub qhov ntoo lawm thiab. Tus niam thiaj tau los nteg qe rau hauv. Nkawd yeej niaj hnub ya mus nrhiav noj nrhiav haus. Los rau tsis ntev tom qab no, ces tus niam txawm mus puag qe lawm. Thaum tus niam mus puag qe rau hauv lawm, ces tus txiv yuav tau muab cov hmoov ntoo coj los mus puab ncig rau lub qhov ntawd, txhawm rau qhov kom txhob muaj nab muaj ub muaj no nkag mus tom tau tus niam thiab cov me nyuam. Ces tus txiv yuav tau mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo los yog khoom noj los mus cev rau tus niam noj hauv qhov ntoo hauv xwb, tsis pub tus niam tawm li. Nyob cuag kuaj kom txog rau thaum tus niam ntawd daug tau cov me nyuam es cov me nyuam txawj ya lawm no ces tus txiv mam li los tho lub qhov ntoo ntawd, mam li tso tus niam thiab cov me nyuam hauv tawm nkaus xwb. Yog li ntawd tus txiv niaj hnub mus nrhiav txiv vaj khaum, nws thiaj li tau mus nrhiav pom ib tsob vaj khaum uas nws yeej loj heev li thiab siav heev li. Nws niaj hnub niaj hmo mus de tsob txiv vaj khaum ntawd los rau tus niam noj xwb. Ces nyob nyob los tsis ntev tom qab no xwb, tus niam kuj raug tau cov me nyuam lawm thiab. Tiam sis txawm muaj ib pab neeg lawv ncig tuaj txog rau lub hav zoov no, lawv pom tau hais tias lub hav zoov no av nws zoo heev li, lawv thiaj yuav tau tuaj muab luaj cog nplej cog pob kws ua tshav nyuj rau. Ces lawv thiaj li tau tuaj luaj nram tiaj ib tog zus tuaj mus, luaj tuaj mus txog ntua rau tsob vaj khaum uas tus txiv noog niaj hnub mus de coj los pub tus niam ntawd. Ces lawv pom tau hais tias tsob vaj khaum no yog ib tsob noog noj heev li. Ces lawv tuaj los lawv kuj tsis muaj zaub noj thiab, lawv thiaj li tau nqa ib co hlua kais coj mus cuab rau saum tsob vaj khaum, es kom cov noog los noj ces kom cov noog mag, es cov neeg no thiaj li yuav tau zaub noj los mus luaj teb. Ces nyob los rau tom qab ib tag kis ntawd tus niam nws tshaib plab heev li, tus txiv thiaj li maj nroos yuav mus de cov txiv vaj khaum ntawd los pub rau tus niam noj vim tus niam tshaib plab heev lawm. Ces nws thiaj li tau maj nroos mus, nws thiaj tsis nco qab saib. Txog thaum kawg nws thiaj li tau mus mag uas cov neeg ntawd txoj hlua kais rau saum ib nta ntoo saud lawm. Thaum no txawm tus txiv noog yuav nti yuav peem npaum li cas los nws yeej tsis dim kiag li, vim txoj hlua kais nws khov heev li. Nws thiaj li tau xav kiag lawm hais tias, es kuv txawm yuav tuag rau ntawm no xwb tiag tiag li los kuv me koj niam, es kuv txawm yuav tsis pom koj li lawm los? Thaum no tus txiv noog thiaj li tag nrho txoj kev cia siab, nws thiaj li tau hais rau lub ntuj hais tias, lub ntuj, tiam no kuv hlub kuv tus poj niam twb tsis tau tsim nyog, es yog hais tias kuv yuav tag li no xwb tiag tiag, es thov kom lwm tiam es kuv rov qab tau los ntsib kuv tus poj niam, kuv yuav hlub nws kom tsim nyog, thiab kuv yuav qhia hais tias kuv hlub nws npaum li cas diam. Thaum no tus niam noog thiaj li tau tos tos tus txiv ib hnub tsaus ntuj ntais, los cas yeej tsis pom tus txiv yuav los qhov twg los li. Thaum no nws tshaib plab heev thiaj ua rau nws npau taws thiab nws chim heev li. Tus niam noog twb tsis nco txhawj tias tsam tus txiv yuav ua li cas, nws tseem muaj qhov xav hais tias ntshe tus txiv mus tham tau hluas nkauj los yog mus pom tau tus poj noog tshiab lawm es nws thiaj tsis kam los lawm. Thaum no ua rau tus niam nws chim thiab npau taws heev tshaj plaws li. Ces kaj ntug hnub tom qab, cov neeg cuab cov hlua kais no lawv thiaj li tuaj suav. Thaum lawv tuaj txog lawv pom tau hais tias mag ib tug noog hauv vaj uas nws zoo nkauj thiab loj tshaj plaws li, ua rau lawv mas zoo siab heev. Lawv thiaj li tau nce tuaj mus muab tus noog hauv vaj no daws, tiam sis thaum lawv daws tau lawv kuj tsis muab nws tua thiab, lawv yuav nqa tus ciaj ciaj los xwb. Thaum no tus txiv neej ntawd nws thiaj tau nqis los, ces tus noog hauv vaj nws thiaj li tau siv zog nti heev ua rau tus txiv neej no yuav luag plam tes poob. Ces nws thiaj li tau mus khawm tsob ntoo lawm, ces thiaj li tau muab tus noog hauv vaj ua dim. Thaum no tus txiv noog no nws thiaj li rov qab ya rwg ntxiag los mus cuag nws tus poj niam thiab cov me nyuam nyob rau tom lub qhov ntoo. Thaum tus txiv noog los txog, ua li cas pom nws tus poj niam chim chim thiab npau npau taws heev li. Hais lus rau los tus poj niam yeej tsis xav teb. Tus txiv thiaj nug hais tias, Me koj niam, yog vim li cas koj thiaj yuav chim tag npaum li koj no los? Ces tus niam thiaj li rov qab nug tus txiv hais tias, Koj txiv, koj ploj mus lawm ib hmo no, es yog koj mus dab tsi lawm? Puas yog hais tias koj mus nrhiav tau hluas nkauj tshiab es koj muab peb cov niam tub tso rau hauv qhov ntoo no, koj tsis paub hais tias peb tshaib plab heev los? Thaum no tus txiv noog nws thiaj li piav txhua tsav txhua yam uas nws tau mus ntsib nws tau mus raug ntawd. Tiam sis tus niam noog nws yeej tsis ntseeg li, nws yeej tseem chim qub qees. Ces los rau tsis ntev tom qab no xwb, tus niam noog thiab tus txiv noog nkawd cov me nyuam los kuj yuav txawj ya lawm thiab. Tiam sis thaum no lawv kuj tuaj hlawv lawv cov teb. Thaum no lawv hlawv lawv cov teb ces hav zoov ciaj ib tog zuj zus tuaj mus ua rau nplaim taws ciaj loj heev li. Tus txiv noog thiaj hais rau tus niam noog hais tias, Me koj niam, zaum no lawv hlawv teb lawm ntshe yuav kub txog wb. Es cia kuv tho lub qhov ntoo no seb kuv tho puas yeej, yog kuv tho yeej no ces wb mam li kwv wb cov me nyuam khiav, yog tias kuv tho tsis yeej ces cia peb sawv daws tuag nyob rau lub hav zoov hauv no me koj niam. No ces thaum no tus txiv noog nws thiaj li tau tho lub qhov ntoo. Tiam sis cov nplaim taws no nws kuj ciaj ceev heev li. Tus txiv noog rau siab npaum li cas los cov nplaim taws zoo li tuaj yuav txog tiag tiag li lawm. Thaum no tus txiv noog nws thiaj rau siab tho heev li, tiam sis tsis ntev ntawd xwb cov nplaim taws kuj kub tuaj txog rau hauv qab ntoo lawm thiab. Thaum no ua rau nco pa heev li, los tus txiv noog nws yeej tseem rau siab ntso tho. Tiam sis tus niam noog nws ntshai heev, nws thiaj li tau mus puag nws cov me nyuam thiab nkaum lub taub hau rau hauv qab tis lawm. Thaum no txawm pob npaum li ntawd los tus txiv noog nws yeej rau siab ntso tho, tiam sis txoj hmoo tsis muaj ua rau nws pob heev li thiab nplaim taws los kuj kub loj heev li ua rau tus txiv noog nws thiaj li tau poob mus tuag rau hauv qhov kub kub hnyiab hauv lawm. Dhau los tsis ntev tom qab xwb ua li cas cov nplaim taws nws kuj kub dhau mus lawm thiab, tsuas yog tshuav tej niag pob dog dig lawm xwb. Thaum no tus niam noog nws thiaj li tau tsa kiag nws lub taub hau los saib, ua li cas ho tsis pom nws tus txiv lawm. Thaum no ua rau tus niam noog nws chim thiab npau taws heev li, nws thiaj xav kiag lawm hais tias ntshe nws tus txiv khiav lawm. Tiam sis qhov tseeb nws tus txiv twb poob mus tuag rau hauv, tab sis nws tsis paub. Nws thiaj li tau chim siab heev, nws thiaj li tau tawm kiag nws lub taub hau los xam ib ncig los yeej tsis pom tus txiv nyob qhov twg li. Thaum no tus niam noog nws thiaj li tau chim tshaj plaws li, nws thiaj xav kiag hais tias, txhua niaj txhua zaus es yog koj dag kuv xwb, kuv xav tias kuv tsis pom, tiam sis zaum no kuv pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag. Nws thiaj li tau cog lus rau lub ntuj hais tias, lub ntuj, yog hais tias fab lwm tiam nws muaj tiag, yog kuv thawj thiab los ua ib tug poj niam dua no, kuv yuav tsis ntseeg ib tug txiv neej ntxiv, vim txiv neej siab dub siab phem dhau lawm. Nws tau hais li no tag rau lub ntuj, ces nws chim chim siab, nws thiaj li tau muab nws ob tug me nyuam tom tuag tag nrho, thiab nws thiaj li tau muab nws lub taub hau coj los tsoo ntoo, ua rau txog thaum kawg tus niam noog nws kuj tau tuag mus lawm thiab. Twb dhau los tau ntau pua xyoo tom qab no, ces tus txiv noog txawm thawj thiab los ua ib tug tub uas zoo zoo nraug, caj so nciav plhu soob xais. Tiam sis nws los thawj thiab nyob rau ib tsev neeg txom txom nyem, nws txiv tau tag lub neej txoj sia lawm, tshuav nws niam xwb. Nws niam yog ib tug niam quav yeeb heev li. Ces nws txom txom nyem heev, nws tsuas yog ua dag ua zog cuab yeej cuab ntxiab, noj hnub dhau hnub, noj hmo dhau hmo xwb. Tab sis txhua txhua hmo tub ntsuag yeej npau suav pom ib lub neej yav tag los uas yog muaj ib khub niam txiv noog yeej sib sib hlub heev li. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub txawm muaj ib co neeg tuaj mus hlawv teb, thiaj tau ua rau tus txiv noog ntawd tau kub hnyiab tau mus tuag rau hauv cov nplaim taws lawm. Tiam sis ua ntej thaum tub ntsuag yuav tsim los, tub ntsuag kuj npau suav pom tias Nkauj Noog mus thawj tau ua ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tas zog, ces tub ntsuag mam tsim dheev los. Tub ntsuag thiaj xav lawm hais tias tej zaum zaj npau suav no yuav tsum yog tub ntsuag lub neej yav tag xwb. Ho ntawm li Nkauj Noog ces nws ho thawj thiab los yog huab tais ib leej ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li, plaub muag kauj kaim zees, caj so nciav plhu soob xais, di ncauj nyias ntsais, cuag daim nplooj nqeeb li luag tej laus hais xwb. Tiam sis ntxhais huab tais thaum me los txog loj hlob no, huab tais yeej nrog ntxhais huab tais tham tsis tau ib los li, thiaj li ua rau huab tais tau chim thiab npau taws kawg nkaus li, vim yog huab tais muaj tib leeg ntxhais no xwb. Thiab tsis tas li huab tais twb tu tu ntxhais huab tais los loj hlob li no, los yeej nrog tsis tau ntxhais huab tais tham ib los li, thiaj ua rau huab tais chim thiab npau taws heev. Thaum no txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd thiaj li tau mus kom Saub pab saib seb yog vim li cas, cas ntxhais huab tais yuav tsis kam nrog huab tais hais ib lo lus kiag li. Thaum no Saub saib tag Saub thiaj tau hais rau huab tais hais tias, qhov nws tsis kam nrog koj ua txiv hais ib lo lus li, vim yog yav tas los nws tau muaj ib lub neej, muaj ib tug txiv neej tau ua rau ntxhais huab tais nws chim kawg nkaus li. Tiam no nws thiaj li yuav tsis kam hais lus rau ib tug txiv neej twg kiag li. Thaum no txiv huab tais thiaj rov nug Saub hais tias, yog li ntawd yuav ua li cas kuv tus me ntxhais thiaj li yuav kam hais lus rau peb? Thaum no Saub thiaj tau qhia hais tias, raws li kuv saib mas tus txiv neej ntawd nws twb yug los tshwm sim nyob rau tiam no lawm thiab. Tshuav tib txog hauv kev no, seb ntxhais huab tais puas yuav kam hais lus rau txiv neej lawm xwb. Nej mus nrhiav kom tau tus txiv neej ntawd tuaj hais lus rau ntxhais huab tais, seb ntxhais huab tais puas yuav hais lus lawm xwb. Thaum no thiaj ua rau txiv huab tais nws paub li ntawd, thiaj ua rau txiv huab tais nws chim thiab npau taws kawg nkaus li hais tias, tus txiv neej ntawd yog leej twg? Ua li cas nws yuav muaj peev xwm ua rau kuv tus me ntxhais tsis kam hais lus rau kuv kiag li? Nws thiaj li xav paub, nws thiaj li los tshaj tawm rau ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem tag nrho sawv daws. Huab tais thiaj li tau dag hais tias, tag nrho kuv tsoom pej xeem uas tus yog txiv neej xwb, tsis hais tus ruam tus ntse, tus laus tus hluas, tag nrho nej sawv daws leej twg muaj peev xwm tuaj hais lus rau kuv tus ntxhais teb, los yog kuv tus ntxhais nrog nws tham lus, ces kuv yuav muab nyiaj muab kub kom ntau li ntau tau, thiab kuv yuav muab kuv tus huab tais rau nws tuav kiag. Thaum no huab tais tau dag thiab tshaj tawm li no, vim yog huab tais npau taws thiab chim kawg nkaus rau tus txiv neej uas tiam tas los tau ua rau nws tus me ntxhais tsis xav hais lus ntawd. Huab tais xav paub hais tias yog leej twg, huab tais yuav coj mus txiav caj dab pov tseg. Thaum no tsis hais tub nom tub tswv, tub muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, tus ruam tus ntse, tus laus tus hluas, los yeej tuaj nrog ntxhais huab tais tham, yeej tuaj mus hais li ub li no rau ntxhais huab tais los ntxhais huab tais yeej tsis teb lawv li. Thiaj ua rau txiv huab tais chim kawg nkaus hais tias tus neeg ntawd yog leej twg, ua li cas ho tsis pom twb tag cov txiv neej lawm. Thiaj nug cov tub mab tub qhe hais tias cov txiv neej ces tag li no lawm xwb los? Tub mab tub qhe thiaj hais tias tshuav tub ntsuag tab sis tub ntsuag tsis kam tuaj. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau kom tub mab tub qhe tuaj mus coj kom tau ntsuag tuaj mus nrog ntxhais huab tais tham xwb xwb li. Thaum no lawv thiaj li tau tuaj mus coj ntsuag, ntsuag yeej tsis kam li. Tiam sis lawv hais tias qhov no yog txiv huab tais lus txib lawm, kom ntsuag kom tsij pais. No ces txog thaum kawg ntsuag thiaj tau mus txog huab tais lub vaj loog. Tub ntsuag thiaj li tau nug huab tais tias txiv huab tais, koj kom kuv tuaj no yog koj muaj dab tsi txib kuv? Huab tais thiaj li tau hais tias ntsuag, kuv twb tshaj tawm lawm hais tias yog leej twg muaj peev xwm tuaj hais lus rau kuv tus ntxhais teb, ces kuv yuav muab kuv tus huab tais rau nws ua thiab kuv yuav muab nyiaj muab txiag ntau li ntau tau rau nws. Yog vim li cas koj thiaj tsis tuaj? Ces tub ntsuag thiaj teb rau huab tais hais tias huab tais, luag yog tub nom tub tswv, luag yog tub txawj tub ntse, luag yog tub muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, luag tuaj hais lus rau ntxhais huab tais twb tsis kam teb, es kuv tus ntsuag tus qab tus twm li no xwb, es kuv hais lus rau ntxhais huab tais, ntxhais huab tais puas yuav teb kuv mas? Huab tais thiaj li hais tias txawm teb thiab tsis teb los koj yuav tsum mus hais kom tag koj nab rau, seb nws ho puas yuav teb koj. Ntsuag thiaj li hais tias ua li ntawd mas txiv huab tais, yog li cas los koj siab tsis kheev, ces kuv mam li mus nrog ntxhais huab tais tham seb nws ho zoo li cas os. Thaum no tub ntsuag thiaj li ncaj qha mus txog kiag ntawm ntxhais huab tais xub ntiag thiab hawm kiag ntxhais huab tais hais rau ntxhais huab tais hais tias, ntxhais huab tais, kuv yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem khaub khaub hlab khaub ntuag xwb. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv tseem muaj txoj hmoo tau tuaj sawv ntawm ntxhais huab tais li koj lub xub ntiag thiab. Koj yog ib tug ntxhais huab tais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li. Kuv xav kom kuv lub neej zoo li koj, tau niam tau txiv zoo, muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, tau noj qab hnav zoo li koj xwb. Es koj twb yug los rau ib tsev neeg zoo zoo lawm, es thov koj txhob ua lub ntsej muag dub txig li koj, es koj ho los nrog koj txiv hais ib lo lus thiab ntxhais huab tais. Thaum tub ntsuag hais li no tag los yeej tsis hnov ntxhais huab tais yuav teb dab tsi rov qab li. Tiam sis tub ntsuag ntsia ntsia ntxhais huab tais ua li cas ntxhais huab tais ho yog tus tub ntsuag npau suav pom ua ntej thaum tub ntsuag yuav tsim. Thaum no tub ntsuag thiaj li xav hais tias yuav muab tub ntsuag zaj npau suav coj los piav rau ntxhais huab tais seb ntxhais huab tais puas yuav teb tub ntsuag lawm xwb. Ces tub ntsuag txawm hais txuas ntxiv hais tias, ntxhais huab tais, txawm koj tsis kam teb kuv los yeej tsis ua li cas. Tiam sis hnub no kuv zoo siab uas kuv muaj hmoo heev, kuv thiaj tau tuaj sawv ntawm koj xub ntiag no. Kuv yuav muab kuv ib zaj npau suav uas kuv niaj hmo npau suav piav rau koj mloog tag es kuv mam li rov qab mus tsev os ntxhais huab tais. Ces tub ntsuag txawm piav hais tias, txhua txhua hmo kuv yeej npau suav pom ib khub niam txiv noog hauv vaj tau ya los nyob rau ib lub zoov uas nws loj thiab dav heev li. Tsis ntev tom qab xwb ces tus niam txawm cia li nteg ib co qe. Tus niam txawm puag qe lawm, tus txiv yuav tau mus nrhiav txhua txhua hnub los pub tus niam noj xwb. Tsis ntev tom qab tus niam kuj daug tau cov me nyuam. Txawm li ntawd los tus txiv yeej tseem nrhiav rau tus niam noj tas li xwb. Nyob los muaj ib hnub tom qab tus niam tau tshaib plab heev li, tus txiv thiaj li tau maj nroos yuav mus de cov txiv vaj khaum los rau tus niam noj. Tus txiv maj heev li, nws thiaj tsis nco qab saib. Thaum kawg nws thiaj li tau mus mag lawm ib txoj hlua kais, nws thiaj li tau tso nws cov niam tub nyob rau tom nws lub zes no ib hmo nkaus. Thaum hais txog kiag li no xwb ces ntxhais huab tais teb ntua hais tias, koj dag, koj tab tom dag. Koj tab tom dag peb txhua txhua leej txhua tus no thiab koj tab tom dag kuv na, koj puas paub? Tej ntawm koj yeej tsis muaj tseeb kiag li, koj tab tom dag kuv xwb. Tub ntsuag thiaj hais rau ntxhais huab tais tias, ntxhais huab tais, koj txhob maj chim mas, kuv zaj npau suav nws tseem tsis tau tag hos. Tub ntsuag thiaj rov qab piav ntxiv hais tias, los tsis ntev tom qab no xwb ces ob niam txiv noog ntawd cov me nyuam nws kuj yuav txawj ya lawm thiab. Tiam sis cov neeg ntawd ho tuaj mus hlawv thaj hav zoov ntawd ua rau nplaim taws ciaj loj heev li. Thaum no tus txiv noog thiaj pom tau tias ntshe nkawd yuav kub hnyiab. Tus txiv noog thiaj tau los tho lub qhov ntoo es coj tus niam tawm thiab coj cov me nyuam tawm. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, txog thaum kawg tus txiv noog thiaj li tau kub hnyiab poob mus tuag rau cov nplaim taws lawm. Ntxhais huab tais, kuv zaj npau suav ces nws los xaus li no lawm xwb os. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li tau teb yam npau taws tshaj plaws rau tub ntsuag hais tias, kuv yeej tsis ntseeg koj kiag li. Tus txiv noog nws yeej tsis yog hais tias kub hnyiab tuag, yeej yog nws ya khiav lawm xwb. Koj tab tom dag kuv, txawm li cas los kuv yeej tsis ntseeg koj. Thaum ntxhais huab tais hais tag nrho no xwb ces hnov txiv huab tais lub suab nthe nqho tias, tub mab tub qhe, nej sim mus ntes niag ntsej muag ntsuag ntawd los rau kuv teem txim soj. Ua li cas nws yuav mus dag kuv tus ntxhais ua rau kuv tus ntxhais yuav tsis hais ib lo lus rau peb kiag li? Nws muaj peev xwm kawg nkaus li, nej cia li mus ntes los kuv txiav caj dab tam sim no. Ces ntxhais huab tais thiaj tias, txiv, koj cia li tsum kiag na. Yog hais tias nej tseem muab ntsuag coj mus txiav caj dab lawm thiab, kuv yuav tsis ua neeg nyob ntxiv li lawm thiab. Cia ntsuag wb hais kom sib to taub tso. Ntxhais huab tais thiaj rov qab nug ntsuag hais tias, ntsuag, txhua tsav txhua yam koj hais ntawm koj nws muaj tseeb tiag los? Ntsuag thiaj li teb rau ntxhais huab tais hais tias, ntxhais huab tais, koj yog ib tug ntxhais huab tais lawm, kuv yeej tsis muaj peev xwm yuav dag koj kiag li os. Txhua tsav txhua yam kuv hais tag ntawd nws yeej muaj tseeb tiag. Thaum ntawd koj twb tsis pom hais tias kuv khiav, koj twb tsis paub hais tias kuv tuag tau txom nyem npaum li cas, koj tsuas muab koj lub taub hau ntsaws rau hauv koj qab tis xwb. Kuv tuag tau yam meem txom tshaj plaws li hos. Thaum no ntxhais huab tais ob lub kua muag thiaj li ntws si tawm plaws los, thiaj li khiav kiag mus khawm ntsuag, qawm lias quaj rau ntsuag hais tias, ntsuag, kuv thov txim os, uas yav tag los kuv tsis pom koj txoj kev hlub, tsis pom koj txoj kev zoo li. Kuv tab xav hais tias koj yog tus siab phem rau kuv tas li xwb, ua rau nws meem txom koj tshaj plaws li. Kuv thov txim nawb. Ntsuag thiaj li hais rau ntxhais huab tais tias, ntxhais huab tais, koj yeej yog tus kuv ib txwm hlub, kuv yeej hlub koj, tiam sis koj tsis pom xwb. Tab sis txhua tsav txhua yam kuv zam txim tau koj tag nrho los. Thaum no txiv huab tais tau hnov nkawd tej lus nkawd tham thiab pom nkawd sib qawg quaj kuj ua rau txiv huab tais zoo siab kawg nkaus li. Vim txiv huab tais paub lawm hais tias nkawd yog ib khub niam txiv nyob rau tiam tas los uas nkawd tsis sib nkag siab, es tiam no nws tus ntxhais thiaj li tsis kam nrog ib tug txiv neej hais lus kiag li. Thaum no txiv huab tais nws thiaj hloov kiag nws lub siab hais tias yuav muab nkawd coj los sib yuav vim tiam tag los nkawd yog ib khub niam txiv. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau hais rau tub ntsuag thiab ntxhais huab tais nkawd hais tias, me tub thiab me ntxhais, txiv thov zam txim nawb uas txiv tau dag nej sawv daws txhua leej txhua tus. Txiv xav lawm hais tias tus txiv neej twg nrog koj hais lus, yog koj kam hais lus txiv yuav muab tua pov tseg. Tiam sis hnub no txiv paub lawm hais tias neb yog ib khub niam txiv uas yav tag los neb tsis sib nkag siab xwb, hnub no neb twb los sib nrhiav tau, neb twb txawj sib hlub, neb twb txawj hais lus sib nkag siab li neb lawm. Txiv yuav muab neb ua niam txiv nawb, es thov kom neb ob tug me nyuam sib sib hlub mus lub neej kom kawg ntsis. Thaum no txiv huab tais nws thiaj li tau cav ib rooj tshoob loj tshaj plaws ua rau lawv noj peb hnub peb hmo, thiab tau muab ntxhais huab tais thiab tub ntsuag nkawd coj los sib txis ua niam txiv lawm na. Zaj kuv muab tham dhau los no yog ib zaj dab neeg los yog peb muab piv txwv rau peb lub neej, rau peb txoj kev ua niam txiv nyob. Hais tias peb ua niam txiv nyob peb yuav tsum txawj sib hlub, txawj sib hais, txawj sib yoog. Peb ua niam txiv nyob tej thaum yeej muaj qhov chim chim, tab sis chim los txhob chim tag tag thiab. Chim me ntsis me ntsis xwb, qhov twg yus pom yus chim los chim qhov ntawd xwb, es hnov luag hais tom tej es tsis txhob los muab chim rau yus tus txij tus nkawm ua ntsej muag dub nciab, ntsej muag dub txig. Es thaum peb mloog tag zaj ntawm no lawm kuv vam thiab cia siab hais tias peb yuav tsis kawm tau ntau dab tsi los nyob peb yuav kawm tau qee qhov coj mus hloov pauv peb lub neej thiab. Es qhov twg zoo los peb ho khaws coj mus hloov pauv, qhov twg tsis zoo los peb lam mloog laug lub caij lub nyoog, laug ua kev lom zem xwb. Es kuv ho ua tsaug rau nej cov caum kuv los kawg nkaus no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es thov nej pab nias subscribe, nias like, nias share, ua kam lees cais los yog txhawb dag txhawb zog rau kuv tus hais no kom kuv thiaj muaj siab hais rau yav tom ntej thiab. Thaum kuv tso lwm daim video nej thiaj li tau pom. Es nyob zoo nej sawv daws, ua tsaug na.